Ikamatha video ya msiku la lero mukhala mutadziwa mbiri ya Libya eya ku dziko lija limene kudali Muammar Gaddafi. Tiyeni tikhale limodzi chifukwa ikamatha video iyi mukhala mutadziwa zinthu zambiri. Kwa nthawi yayitali dziko la Libya lakhala lili pa nkhondo ndipo izi zakhala zikuchitika kwa zaka zochuluka, ngakhale kuti dzikolo lidalandira ufulu ozilamulira okha. Komanso tiyeni tione zimene zidachitisa dzikoli kuti muzikhalabe mpungwepungwe. Dzina langa ndine Sam Mapita, tiyeni tikhale limodzi. Kuti timvesese nkhani ya dziko la Libya, tiyeni tione chiyambi cha zonse kuchokera mzaka zimene dzikoli lidali pa ukapolo. Dziko la Libya poyamba linali pa ukapolo ndi mfumu wa Ottoman mdziko lija la Germany, imene lidagawa dzikoli patatu ndipo maderawo amawatchula mayina. Chigawo chakumwera ankachitchula kuti Fezzan, ndipo chigawo chakumadzulo ankachitchula kuti Tripolitania, ndipo chigawo chakummawa ankachitchula dzina lokuti Greenacia. Zigawo zimenezi zidalinso zochitira malonda kwambiri. Zigawo zimenezi zidalinso zochitikira malonda a chigawo chakumpoto kwa Africa chifukwa zigawozi zidali zam'malire a nyanja ija yotchedwa Mediterranean Sea. Mchaka cha 1911 dziko la Italy lidatenga dziko la Libya nkukhalano m'manja mwawo, ndipo iwowa adayamba kulitchula kuti ndi mbali ya Rome tsopano. Ndipo patadusa nthawi nzika za ku Italy zinayamba kukhazikisa malamulo okhwima komanso kuyamba kulanda malo a mdziko la Libya ndi cholinga chokuti nzika za dziko la Italy zizikhala mdzikoli. Koma gulu la nzika za mdziko la Libya lotchedwa ma Bedouins, gululi lidayamba kufikira nzika za gulu la Italy, ndipo gululi linkasogoledwa ndi munthu wina odziwika ndi dzina lokuti Omar Mukhtar. Mosogoledwa ndi iyeyo, gulu ili linakhala likumenyana ndi ma Italians kwa zaka zochulukirapo kufikira mchaka cha 1931 pamene Omar Mukhtar anaphedwa. Koma ngakhale Omar Mukhtar anaphedwa, mbiri yake sidafowoke, maganizo ake sadafote ndipo loto lake silinafe limodzi naye. Ulamulirowu udakula mphamvu tsopano pamene munthu otchedwa Mussolini adali kulamulira, ndipo zika zochuluka za dziko la Libya zinkakakamizidwa kukhala ma concentration camp. Awatu adali malo aja amene anthu ankangokhala ngati akapolo kumangogwiritsidwa ntchito zosiyanasiyana bola iwowo ali ndi moyo basi. Ndipo nzika za dziko la Libya zinafika pomafa kamba ka matenda, zinkangofa ngati nkhuku. Maloto oti dziko la Libya lingakhale pa ufulu ozilamulira adayamba kuoneka pasadakhalise nthawi yayitali. Dziko la Libya lili mkati molamulidwa ndi dziko la Italy. Nkhondo ya dziko lonse yoyamba idayamba. Izi ndi zimene zidapangisa kuti dziko la Italy komanso Germany ankamenyana ndi Britain komanso France, ndipo nkhondoyi malo ake adamenyerana kumeneku ku Libya. Nthawiyi malo ambiri anawonongedwa komanso anthu ochuluka anaphedwa, ndipo dziko la Italy lidaluza nkhondoyi. Izi zidachitisa kuti dziko la Libya litengedwe ndi kukhala m'manja mwa mayiko awiri, ndipo zigawo za Libya zinagawidwa pamene chigawo cha Fezzan chinalamulidwa ndi France, pamene chigawo cha Tripolitania komanso Greenacia chinalamulidwa ndi Britain. Chifukwa cha kulamulidwa kwa Libya ndi mayiko awiri zinayambisa kusagwirizana. Izi zinapangisa kuti mchaka cha 1949 bungwe la United Nations lilowererepo makamaka pa kusagwirizana kwa mayiko awiriwa tikabwera ku nkhani yokhuzana ndi France komanso Britain. United Nations linagamula kuti dziko la Libya likhale loziyimirira palokha
pofuna kuthetsa kusamvana kwa maiko awiriwa, ndipo Libya linakhala dziko loyamba kulandira ufulu mu Africa monse. Patatha zaka ziwiri chilengezere ku United Nations kuti dziko la Libya tsopano likhale loziyimira palokha, ndipo ichi lali mchaka cha 1951 dziko la Libya linayamba kuzilamulira pawokha mosogozedwa ndi mfumu yawo yotchedwa Idris. Mfumuyi inapangisa kuti zigawo zitatu za dziko la Libya zija ziyambe kuchitira zinthu pamodzi. Ngakhale kuti zinali chonchi, dzikoli linali ndi vuto limodzi, ndipo ili linali lalikulu. Dziko la Libya linali dziko losauka kwambiri pa dziko lonse lapansi. Chuma chawo chinali chochepa ndipo linalibe njira yokhazikika yopezera chuma. Motero dzikoli linkafunikira ndithu china chake kuti azipeza ndalama, ndipo mwamwayi chinthu chowapezesa ndalama chinapezeka. Mchaka cha 1959 patadusa zaka 8 dzikoli litatenga ufulu ozilamulira pawokha, iwowa anasintha pamene dzikoli linapeza mgodi wa mafuta, osati mafuta ochepa koma mgodi wa mafuta ochuluka kwambiri. Chifukwa chakupezeka kwa mgodi wa mafuta, dziko la Libya poyamba linkadalira thandizo kuchokera ku USA, Britain komanso iwowa ankabwereka ndalama, ndipo iloli linali ndi maloto ndithu kuti lizakhala limodzi mwa maiko olemera chifukwa cha mafuta. Zotsatira zake azungu anayamba kulowerera kuti akapondereze chuma chopezedwachi chifukwa cha mgodi umenewu wa mafuta, ndipo dziko la Libya linayamba kumanga nyumba zokongola komanso kusintha miyoyo ya anthu aku Libya. Mosayembekezereka mfumu Idris inayamba kupanga katangale. Ankapezedwa m'mikumano ya maiko ena yokamba za mafuta imene anali amdziko la Libya, ndipo izi zinapangisa kuti anthu aku Libya ayambe kusakondwa ndi mfumu yawo, mfumu Idris. Mfumu Idris inayamba kulola makampani ochokera kunja kubwera mdzikomo, ndipo anayamba kuzembesa mafuta. Koma chokuti mudziwe, ngakhale izi zimachitika nkuti msilikali wina wachichepere ankangoyang'ana izi, ndipo zimene zinkachitika, ndipo dzina lake iyeyo lidali Muammar Gaddafi. Mchaka cha 1963 Muammar Gaddafi analowa Libya Military Academy, kumene iyeyo anakhazikisa kwambiri gulu lake la asilikali limene cholinga chake chidali kusintha zochitika za dziko la Libya. Mu umwana wake iyeyo wakhala akufuna kusintha zochitika za dziko lake, ndipo iyeyo amakhumba kuchosa azungu onse amdziko la Libya komanso kupanga dziko la Libya kukhala dziko la mphamvu makamaka pa dziko lonse lapansi. Mwezi wa Septemba mchaka cha 1969 mfumu Idris inapita mdziko la Turkey, ndipo iwowa anapita kulandira thandizo la chipatala, ndipo Gaddafi anapezerapo mwayi olanda dziko la Libya. Ndipo atangolanda dziko la Libya, Gaddafi anasintha dzina la Libya kukhala Libya Arab Republic, ndipo patatha nthawi Gaddafi analemba buku limene munali manifesto amene linkatchedwa kuti Green Book, limene limaonesa kayendesedwe ka boma komanso kukuza value ya asilamu. Muchaka cha 1977 dzina la dzikoli linasintha ndi kukhala The Great Socialist People's Libyan Arab Jamahiriya, limene limatanthauza kuti the government through the masses. Chinthu choyambirira Gaddafi kuchita kunali kulesa kuwonongeka kwa mafuta mu dziko limeneli la Libya, ndipo iyeyo anathamangisa asilikali ochuluka ochokera m'mayiko ena, ndipo iyeyo adakaniza makampani oyenga mafuta. Kusatira zimene zidachitikazi, dziko la Libya linayamba kuzithandiza makamaka kuyamba kutolera misonkho yochuluka kwambiri ku nkhani yokhuzana ndi mafuta, ndipo pakutha pa zaka 5 dziko la Libya linakhala lolemera kwambiri mu Africa yonse.
maphunziro komanso zipatala zinakhala zaulere, ulithandiza dziko la Libya kukhala dziko la ufulu pa nkhani yokhuzana ndi chuma. Zidayambika zimenezi ndi Gaddafi, ndipo iyeyo anayamba zomaganiza zosintha Africa yense. Zaka za ma 1980 adayamba kulimbikitsa mgwirizano wa maiko aku Africa kuti apange United States of Africa, ndipo cholinga chinali chokuti Africa asamaponderezedwe ndi azungu. Ndipo iyeyo adapereka thandizo la ndalama ku maiko ena aku Africa ndi cholinga chokuti athe kuchita nawo mgwirizano. Chifukwa cha zimenezi zidapezeka nokuti adali ndi influence mu kontinenti yonse ya Africa. Munyengo yomweyi Gaddafi anapezekanso kuti wayamba kulamulira mgodi wa miyala ya mtengo wapatali imene unali otchedwa Azov Strip, imene idali malo a mdziko limeneli la Chad. Ndipo Gaddafi ndi asilikali ake atalowa mu mzindawo mdziko la Chad mothandizidwa ndi France anayamba kutchinjiriza malowa. Ndipo panali nkhondo pa maiko awiriwa, ndipo dziko la Libya linaluza nkhondoyi ndipo analamulidwa kuchoka ku mgodiwo. Mzaka za ma 1970 kufika mchaka cha ma 1980s Gaddafi anayamba kuchita sapoti magulu owukira boma amene ali m'maiko ena. Izi zinachititsa azungu kuti amude kwambiri, ndipo mtsogoleri wa dziko la America otchedwa Ronald Reagan mu nthawi imeneyo adamutchula Gaddafi zina lonyoza kuti Mad Dog of Middle East. Ubale wapakati pa dziko la United States komanso Libya makamaka wa nkhani zokhuzana ndi malonda udasokonekera mmene zinkafika mzaka za ma 1980. Dziko la United States linadana kwambiri ndi Gaddafi kamba kuti iyeyo ankachita sapoti gulu la asilikali lotchedwa Palestinian Arab Military. Chinthu china chinali chokuti Gaddafi amaperekanso thandizo kuma terrorist organization kapena kuti kuma gulu a zauchifwamba. Ndipo chifukwa cha izi dziko la Libya linayamba kusawerengedwa kwambiri muzochitika za dziko lonse lapansi. Maiko analesedwa kuchita malonda ndi dziko la Libya, ndipo chosatira chake dziko la America lidakaphulisa dera la ku Tripoli komanso Benghazi mchaka cha 1986, ndipo mu nthawi imeneyi mwana wa mkazi wa Muammar Gaddafi anaphedwa. Patatha zaka ziwiri ndege za mdziko la America makamaka ija yotchedwa Pan Am Flight 103 inaphulisidwa mdziko la Scotland, ndipo malingana ndi kafukufuku zinapezeka kuti dziko la Libya ndi limene lidaphulisa ndegeyi, ndipo chifukwa cha ichi dziko la Libya linadedwa kwambiri pakati pa maiko a azungu. M'malo mwake Muammar Gaddafi anachita ubale ndi maiko monga dziko la Pakistan kumene adagulako zida za nkhondo za nyukiliya zopangidwa ndi scientist wina otchedwa Abdul Qadir Khan. Zidazi cholinga chake kunali kuti azachite nkhondo ndi azungu, komanso zinthu izi ankafuna kuti azichite zinthu izi mwachinsinsi. Koma bungwe la United Intelligence linadziwa zimene Muammar Gaddafi akukonza. Atadziwa kuti azungu aziwa zimene yeye akukonza zosatira zake, Gaddafi plani yake ya zida za nyukiliya adayimisa, ndipo adavomereza kuphwasula zonse zimene zidakonzeredwa nkhani yokhuzana ndi nuclear plan. Mzaka za ma 1990s dziko la Libya linalola kuti anthu amene ankakhuzidwa pa ngozi ya ndege ya dziko la America ija imene matchedwa kuti Pan Am Flight 103 afunsidwe mafunso. Izi zidachitika ndi cholinga chokuti dziko la Libya likhalenso pa ugwirizano ndi maiko a azungu. Kuphatikizira pamenepo Muammar Gaddafi anavomereza kuti mgodi wa Azov Strip si wawo, komanso adavomereza kuti mgodiwu ndi wa mdziko la Chad. Ndipo m'malo mwake dziko la United Kingdom linabwezeresa ubale wawo ndi dziko la Libya patatha zaka zokwana 10.
Gaddafi anayamba kuchita mgwirizano ndi gulu la kafukufuku la kwa azungu, ndipo gulu ili ndilotchedwa Western Intelligence Agency, amene poyamba anali adani awo ndipo adayamba kulimbikitsana nawo zothana ndi magulu owukira m'mayiko awo. Gaddafi anali mtsogoleri amene nthawi zambiri kufuna kumumvesesa ndiye kuti uyambe wakhala naye pafupi umumvesese kuti amaganiza chani, chifukwa chokuti iyeyi atsogoleri a mayiko azungu anayambanso kufika mdzikoli ndi kuyamba kumacheza naye, ndi kuyambanso kukhala abwenzi ake, ndipo prime minister wa dziko la Britain amene ndi Tony Blair adalinso mmodzi mwa atsogoleri amene adakumana ndi Gaddafi. Makampani azungu adayambanso kubwerera mdzikoli, ndipo Gaddafi anasaina makontrakt ochuluka kwambiri kuti iye anthu akhonzanso kuyamba kuchita malonda mu dziko limeneli. Koma zonsezi pamene zinkachitika, chimene Gaddafi sanadziwe ndi zakuti waziyika yekha pa msampha pamene Gaddafi anali kufuna kuti awasangalase azungu. Analinso kukokera chuma chake cha iye yekha mwini, ndipo anali kusunga mwachinsinsi ndalama zochuluka mu maakaunti amene iyeyi adasegulitsira m'mayiko akunja, ndipo nzika za dziko la Libya zinayamba kudana naye, ndipo yense amene amalankhulapo pa zoziwika za boma amamangidwa kapena kuphedwa mosayang'ananso nkhope. Gaddafi amene adali mpulumutsi uja tsopano wakhala bwenzi la azungu kamba ka nkhani zokhuzana ndi chuma, kulolera nzika zake kuvutika tsopano. Ndipo pamene mayiko achiloya anayamba kupereka madandaulo awo kamba ka utsogoleriwo, nazo nzika za Libya zinayamba kupereka madandaulo awo opanda kuopa, ndipo umo munali mchaka cha 2011 tsopano. Ndipo Gaddafi m'malo mwake adachita react moyipa, anayamba kumangowombera onse amene anali kuwukira ulamuliro wake. Zotsatira zake bungwe la UN linalowererapo pa zimene anthu akuona mdziko la Libya makamaka mu ulamuliro wa Gaddafi tsopano. Ndipo bungwe la UN lidauza gulu la NATO kupita ku Libya kuti akathese civil war pogwiritsa ndondomeko ija imene amatcha kuti resolution 1973. ndipo gulu la NATO tsopano linali pa nkhondoyi ndi asilikali a Gaddafi amene cholinga chokuti linali lokuti aleke kupha nzika zawo zomwe, chifukwa chokuti NATO idalitsa gulu la Muammar Gaddafi kuulusa ndege ina iliyonse mmwamba. Tsopano magulu awukira boma anapezeraponso mwayi ochita nkhondo ndi Gaddafi, ndipo mmene imatha miyezi yochepa usogoleri wa Gaddafi tsopano udagwa, asilikali yake anachepa mphamvu. Koma chinthu china chimene sichinayende bwino chifukwa chakuti bungwe la NATO imene cholinga chake kunali kufuna kupereka kuti anthu akhale mu umodzi, cholinga chimene amafotokoza chinali kulesa nkhondo yapachiweniweni ya mdziko la Libya. Koma pambali pa izi bungwe la NATO linabwera ndi zinthu zina koma mwachinsinsi. Kumbukirani kuti dzikoli linali ndi mafuta ochuluka, ndipo azungu anatumiza dala bungwe la NATO chifukwa chokuti ankaziwa kuti ngati Gaddafi angakule mphamvu azalephera kuba mafuta komanso miyala ya mtengo wapatali ya mdzikolo. Ndipo apa zinaoneseratu kuti cholinga chachikulu kwambiri cha NATO chinali kunamiza anthu, ngakhale kuti iwo sankafuna kuteteza nzika za dziko la Libya koma kubwera mdzikoli ndi kuzaba. Gulu la NATO mothandizidwa ndi maiko monga Canada, Jordan, France, United Arab Emirates anayamba kupereka sapoti ku gulu lowukira boma la Muammar Gaddafi. Ndege zinali kuphulisa malo onse amene munali asilikali a Gaddafi, ndipo izi zinathandizira kuti gulu lowukira liwine nkhondoyi. Ndipo pa 28 Oktoba mchaka cha 2011 Muammar Gaddafi anathawa kumene ankakhala kuthawira ku mudzi wa kwawo, koma mwasoka Gaddafi anagwidwa ndi gulu la anthu owukirali, ndipo atangomugwira anapita naye ku mzinda ndi kukamupha
gulu likuona. Ndipo maiko azungu anali ndi chimwemwe kamba ka imfa ya Muammar Gaddafi, ndipo azungu adalankhula mawu achipongwe onena kuti Mad Dog is dead. Dziko lapansi linakondwera ponena kuti dziko la Libya sopano lapeza ufulu kusalira kuphedwa kwa Muammar Gaddafi. Koma kodi izi zinali chonchi mpakana kwa nthawi yayitali? Apa mpamene zinthu zinafika povutisisa kamba kokuti atangophedwa Gaddafi, dzikoli linalibe mtsogoleri, linalibe asilikali aboma, ndipo m'malo mwake adakhala malo ongopezeka zida za nkhondo. Kumbukirani kuti maiko ena onse aja anali kuchita supply zida za nkhondo kwa anthu owukira boma, ndipo zida za nkhondo zinali kupezeka paliponse. Koma chimodzi chimene anthu ambiri sanachiganizire chinali chokuti kodi zidazi akabwera ndi kuwasira anthu a mdziko la Libya, kodi amene angasale, amene angazipeze futizi azigwiritsa ntchito moyenerera? Zosatira za nkhondozi zinali zovuta, ndipo anthu anayamba kumenyana polimbirana maudindo, polimbirana migodi komanso malo. Patangodusa zaka zochepa, dzikoli linakhala malo omenyanirana kamba kuti maiko akamalowerera aliyense amakhala ndi mbali yake. Mapeto ake azonse, Libya lidakakhalabe dziko limene linali ndi maloto abwino, linali limodzi mwa maiko olemera mu Africa, linali dziko limene zinthu zambiri zinali zaulere, kumene kuti kumbukirani kuti kunalibe kulipira magesi, kunalibe kulipira madzi, kunalibe zipatala zolipirisa, mankhwala anali aulere. Iweyo kangokwatira ndi kuti mmene ungokwatiramo ndi mkazi wako nonse mmakhala muli pa salary kwa zaka zingapo ndithu, mmakhala kuti pamene mukuchoka kumangisa ukwati ndiye kuti nyumba yanu ya boma ikukudikirirani, kumene muzakhala mukupasidwa ndalama. Mapeto azonsese, Libya lakhala dziko limene ndilolephera, ndipo m'malo mwake zonse zimene zimachitika uku zimapindulira anthu obwera, kaya ndi mafuta komanso miyala ya mtengo wapatali, amene amapeza phindu ndi azungu basi. Dziko la Libya pano ndi dziko loziwika ndi child trafficking, kapena kuti kuzembesa ana, ndipo zida zimapezeka pena paliponse mopanda kusamala. Munthu ukhonza kungopezeka pena paliponse, wapeza wagula mfutika, watola mfuti, muli zipolopolo kale imene ukhonza kugwiritsa ntchito mopandanso malamulo okhwima ena aliwonse. Mzika za zikoli zilibe mtendere kufikira lero, ndipo mzungu ndi amene amalimbikisa zipolowezi. Ndiyeno tiziti kunali kuyenerera kupha Gaddafi kapena ayi? Kumbukirani kuti nzika za dziko la Libya zimene zinkasangalala Gaddafi ataphedwa, panopa onse amalira akakumbukira zabwino zimene Gaddafi ankachita. Kodi nkhani yokhuzana ndi Gaddafi yakukumbusani ndi mtsogoleri wina wake amene analamulirapo dziko la Malawi? Ngati ndi choncho tatifunseni kuti yakukumbutsani ndani mtsogoleri amene anthu ambiri amamunyoza, ndipo kufikira mu nthawi imene mtsogoleriyo anafa, dziko la Malawi linazindikira kuti tinaluza munthu wabwino amene mpaka na panopa timamulira. Muammar Gaddafi anamwalira mu chaka cha 2011. Ndimakufuna kukumbusani zimenezi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwayikonda video yayitali chonche, ngatinso mwafika kumapeto kwa video izi, kutanthauza chinthu chimodzi mwayikonda, ndiyeno tichitanso link ma videos ena amene mukhonzanso kuwakonda. It's your boy Sam Mavita. Tionane ku video zadira.